Kwrak salphungo TR01AQ1606 marini khungsa tripper malkhung lahar patimungo kwlaiwi swbai kwlangkha khungtham khungbrwi phalno. Abo bai thwimrajak khoroktham baniya khlainai. Patimungni yagulo tripper malkhungni driver no khobwi khorokbrwi bororokno romkha police. Patimung kwrak salphungo Udaipurni Kakrabon Hospital chomoni amchaio. Kwrak salphungo Udaipurni Kakrabon Hospital chomoni amchaio lahar patimungo kwlaiwi khungtham khungbrwi phalnok swbai swkuk khlai kwlangkha khungsa tripper malkhung. Abo simi ya khoroktham baniya khlainairokno phererwi kwlangwi thangkha o tripper malkhung. Patimungni yagulo tripper malkhungni driver no khobwi khorokbrwi bororokno romkha police. Koktwmao saimanjakha, kwrak salphungo road construction ni samung khlainai TR01AQ1606 marini khungsa tripper malkhung Udaipurni Kakrabon Hospital chomoni amchaio lamani pherwi thangwi khungtham khungbrwi phalnokno swbai kwlangmani koktwma. Aboni loge loge phalnok bisingo tongnai khoroktham bororokno phererwi kwlangkha o tripper malkhung. Abo bai sago dukhu mankha khoroktham baniya khlainai. Khoroktham sago dukhu mannairokno no rohorjakha Kakrabon sakham nogo. Aboni yagulo khoroknwi sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Tepania sakham nogo. এটা একটা road construction company, বশিষ্ঠ কোম্পানির গাড়ি। আর যারা ইনজুর্ড হয়েছে, তারা হলো অভিজিৎ দেব রায়, শঙ্কর লুদ আর রাজু কুমার শীল। এর মধ্যে রাজু কুমার শীল কাকরাবন পিএইচসিতে আছে, আর অভিজিৎ এবং শঙ্কর লুদকে টেপানিয়াতে রেফার করা হয়েছে। তাদের কিছু সিরিয়াস ইনজুরি আছে। আর রাজু কুমার শীল মোটামুটি স্টেবল আছে। গাড়ি চালককে আপনারা কি আটক করেছেন? হ্যাঁ, গাড়ি চালক এবং এই গাড়ি চালকের সহযোগী তিনজন প্লাস গাড়ি সবই আমাদের হেফাজতে আছে এখন। ঘটনা কোন জায়গাতে হয়েছিল? এটা ইচাচড়া হসপিটাল চৌমুহনীতে, মেইন রোডের উপর। Patimungni yagulo tripper malkhung tei tripper malkhungni driver no khobwi khorokbrwi bororokno romkha police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.